Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan kay aurllu ch'ay p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Grupo Femenino Amaranta Bolivia nisqata, imarayku paykuna wichachimunku mosoq videos kanalninman, chaymanta uj video kunan p'unchay qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta kay suyu Boliviamanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan, chayman hina astawan riqsisun kay takiy runasta. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo femenino Amaranta Bolivia. Ellas han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Es por eso que vamos a ver. Voy abarcando a todos los artistas viendo un video, a pesar de que los artistas han ido subiendo cantidad de vídeos nuevos. Voy a dejarles el link para que ustedes vayan a su canal y vayan a ver todos los vídeos nuevos que tienen. Yo no puedo subir todos los vídeos nuevos que tienen porque así no podría abarcar a todos los artistas. Voy reaccionando un video de cada artista. Espero que lo entiendan. También pedir a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan del grupo femenino Amaranta Bolivia. De esa forma vamos a ir conociendo un poquito más de la vida artística de este grupo. Hoy vamos a escuchar la canción Tú sin mí. En quechua sería Qan manaña noqawan kankichu. Eso es lo que vamos a ver y escuchar. Como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy umachakusqaykichista, tukuy t'ukusqaykichista qhelqarimuychis o tukuy sientikusqaykichista kay ukhuykichispi. Chayman hinataq noqa ñawriytawan qhelqamusaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Amplitud Record Audio y Video, Tú sin mí. Dread Mar debe ser el autor o compositor. Dirección Eddie C. Flores. Qan manaña noqawan kanki, Tú sin mí. Ahí vemos al grupo Amaranta, Mujeres Guapas. Amaranta Bolivia, tema Tú sin mí, autor Drean Mar, Amplitud Records. Guau, la misma canción hace que el cuerpo se estremezca, al mismo tiempo decir que el grupo Amaranta Bolivia es un grupo ya, como ustedes ven, es un ramillete de flores, mujeres que van luchando día a día para llevar el folclore boliviano. Y creo que en todos los países de Sudamérica también, perdón, hay mujeres que les gusta el folclore. Les es un poquito más difícil el seguir adelante, pero ellas van luchando contra el viento y mareo, como se dice, para seguir adelante con el folclore. Noqa nini llaqtamasis qankuna qhawarinkichis imaynatachus kay videopi rikuchimun, noqa nini ichapis kanman uj kawsay imaynatachus uj warmi uj qhariwan tantanakuytawan sawarakunku, chayman hina imaynatachus kawsakunku, chayta rikuchimunqanku. Chantapis nini kay takiy runas o sipas warmis kanman t'ika hina phancharisanku paykuna kay takiywan ñawpaqman rinankupaq. Ma paykunapaq, ma paykuna niymanchu atinkuchu ñawpaqman riyta kay takiywan, imarayku ma runas yanapay munankuchu, imarayku unay mana warmis munarqankuchu runas takinankuta, paykunaqa maqanakunku takispa niyman kallpankuwan noqa atiyman nispa warmisqa takirinku, chayraykus kunan kay takiy qhawarisanchis, kunan uyarinallapuni, chayman hina qankunapis kay umachakusqaykichista nimunkichisman, kunan qhawarinallapuni. Que te vas y no sabes el dolor que has dejado justo en mí. Te has llevado la ilusión de que un día tú serás solamente para mí, oh, para mí. Bueno, ya vemos cómo empieza la relación. Uf, ¿qué puedo decir? Muchas veces el tiempo que se puede dedicar a una pareja ya no es de calidad, porque interfiere, ya saben, las redes sociales. Pero yo creo que todo tiene un límite. Si nosotros estamos en pareja, debemos dedicar un tiempo de calidad para que esa relación dure. Porque si nosotros no hacemos eso, no damos de nuestra parte ese tiempo que quiere la otra persona, pues yo creo que no funciona nada. Como siempre yo digo, las artistas o los artistas, o como quieran llamar ustedes, ya sea femenino o masculino, siempre tratan de hacernos ver en lo que estamos fallando en sus vídeos. Ya iré comentando más adelante lo que vaya a pasar y lo que yo sienta, ¿no? O lo que piense. También decir que el grupo femenino Amaranta, como ustedes ven, ya he dicho que es un ramillete de flores. Su voz me gusta y asimismo me gusta su vestimenta, un poco moderno, pero llevan lo que es el tejido de nuestros ancestros. No pierden su identidad como mujeres andinas, siempre llevando lo que es su cultura. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarinchis kay takipi imaynatachus chay runata warminta manaña kasunchu. Imarayku payqa nin, ay, imapaq kayta kasusaq ripun. Noqa nini warmi qhari kananpaq rimakuna tiyan sumaqta. Imatachus warmi munan uyarina tiyan, imatachus qhari munan uyarina tiyan. Chayman hina sumaq kawsay, sumaq saminchay kanman. Mana chay kaqtini akanaqakunku, imaynatachus kay videopi rikusanchis. Chanta astawan ñawpaqman nimusaykichis imatachus qhawasnin chayta. Chantapis nini imaynatachus kay grupo Amaranta sumaq warmis, sipas warmis paykuna sumaq takimunku. Imatachus qhawanku kay kawsaypi runa masinchispi. Chayta rikuchimusanku imapaq noqanchis uj yuyay mask'anapaq, uj yachay mask'anapaq, mana hina kawsakunapaq. Chayman hina nillanitaq imaynatachus paykuna p'achakunku ancha sumaq, mana qunqankuchu maymantachus kanku paykuna? Chayta qhawarinaykichis tiyan, kunan uyarinallapuni tiyan. Muchas cosas han pasado, mucho tiempo fue la duda y el rencor que despertamos al ver que no nos queríamos. No, ya no, ya no nos queríamos. Oh, no. Y ahora estás tú sin mí. ¿Y qué hago con mi amor? El que era para ti y con toda la ilusión de que un día tú fueras Muchas veces, tanto hombres como mujeres, hoy en día y desde hace años, para saber que es casado, llevan un anillo. A veces muchas personas, tanto mujeres y hombres, al ver que tienen el anillo no respetan. Yo creo que deberíamos respetar antes de romper una relación, porque es el inicio, el respeto de cualquier relación, ya sea de amistad, ya sea profesional, laboral, de cualquier relación. ¿Por qué digo esto? Porque si una persona que no ha respetado a su anterior pareja y ha roto, uno, no sé si la otra persona que sabe que es casado piensa que al separarse de esa pareja va a estar con ella y va a seguir a toda la vida. Yo pienso que no, porque aquella persona que ha dejado a su pareja por estar con él siempre va a ser lo mismo, porque no hay un valor fuerte en ese ser que quiera trascender con el tiempo, con ese valor, que es el respeto. Yo creo que tanto mujeres y hombres debemos respetar a las personas que son casadas. No sé si ustedes piensan lo mismo, no sé si es difícil entender o comprender, pero pienso así. Noqa nini llaqtamasis kay pachapi unaymanta pacha kunankama pichus sawarakun, makinman uj zarcillo churakun, Chayman hina noqanchis qhawanchis, kay sawarasqani, kay runa, kay warmi ninchis. Chayman hina noqanchis mana k'askanachu tiyan chay runaman ni warmiman. Imarayku? Warmiyuq kaqtin, wawitayuq kaqtin noqanchis mana sat'ikunchismanchu chay sawarakunku paykunaman, Sat'ikusunman chaymanqa, allin ch'ampaman yaykuchisunman chay warmita, qharita. Chayman hina noqa nini mana k'askakunachu tiyan. Noqanchis yachaqtinchis sawarasqa kaqtin ayqaykuna tiyan. Imarayku? Runa masinchis kananpaq, masilla kanapaqqa yachananchis tiyan. Kay imaynatachus tatanchis, mamanchis yachachiwanchis mana k'askakunata pimanpis. Yachaspaqa sumaq kawsay mask'asun. Mana yachaspaqa ch'ampallamanpuni yaykusun. Noqanchis kay kawsaypi qhawananchis tiyan imaynatachus kawsakunku. Chayman hina noqanchis nin ichapis ch'ampaman yaykuchiyman chayri chay runata. Imayna kanman chanta noqawan kaqtinri kikillanpuni kanman niyman, Noqa chayta niriyman. Kunan qhawarinallapuni. Hoy comprendo, puedo ver que el amor que un día yo te di no ha llenado tu interior. Es por eso que te vas, alejándote de mí y sin mirar hacia atrás, hacia atrás. Pero yo, corazón, entendí en el tiempo que pasó que no nos servía ya la locura de este amor, que un día sí se fue y que nunca más volvió. No volvió. Y ahora estás tú sin mí. ¿Y qué hago con mi amor? El que era para ti y con toda la ilusión de que un día tú fueras solamente para mí, oh, para mí. Y ahora estás tú sin mí. ¿Y qué hago con mi amor? El que era para ti y con toda la ilusión de que un día tú fueras solamente para mí, oh, para mí. Wow. Es muy importante saber que las mujeres pasamos por esto, tanto hombres como mujeres. Pero decir también que el problema es entre mayores. No mezclen a los niños. Los niños tienen derecho a ver a sus padres. Los niños no tenemos que mezclar en ese dolor. Ellos tienen sus derechos de tener su padre, su madre. Tratar de hablar con la verdad, siempre. No oculten nada. Sé que las mujeres salen adelante, siempre luchando por sus hijos. También los hombres, pero la vida es difícil, cruel, dolorosa. Lo importante es aprender y seguir adelante. Y este vídeo es una forma de aprender qué puede pasar, ¿no? Puede pasar muchas cosas. No es siempre las historias son lo mismo, es similares, pero no igual. Noqa nini llaqtamas kay qhawarisankichis imaynatachus t'akanaqakunku chay warmiwan qhariwan. Chantapis wawitan tiyan, warmi qhipakun wawitanwan, chay waqan, alcohol uqyan, chayman hina payqa sunqunanawan ñawpaqman rin. Chantapis nini, ama chaqrunachu tiyan ima ch'ampasninchis nuqanchispaq kuraq kamalla kanan tiyan. Wawasninchisqa paykunaqtaqa kanan tiyan kawsaynin sumaq, tatanwan mamaman sumaq khuyakuywan wiñachikunanku tiyan. Chayman hina nuqa nini kay kawsaypi warmas sapallaqa llank'anku wawasninkurayku ñawpaqman rinku. Ama qhipakunachu llakiywan ni ch'iqnikuywan ni imawan. Kay kawsayqa sumaq kawsay. Kunan uyarina. ¿Recuerdas esas noches a la luz de la luna? Cada momento a tu lado era especial. Extraño esos días felices y le ruego a Dios que te traiga junto a mí, junto a mí. Amaranta, Bolivia. Qué triste, ¿no? No seguir trabajando con la persona que te apoya, con la persona que está ahí. Tarde la reacción. Espero que los jóvenes que vean este vídeo recapaciten, respeten a sus parejas. Y si al final no aman o ya no sienten amor, es mejor terminar y luego empezar una relación nueva. No empiecen una relación estando en una relación, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay qhawankichis imaynapichus tukukun, chayman hina noqa nini qankuna warmiykichista hark'arikunaykichis tiyan, amataq wasancharpachiychischu, chayman hina qankuna mana munakuqtiykichisri tukuychis t'akanaqakuychis, chayman watinman qallariychis. Ama waqraq churakuychischu. Y con toda la ilusión de que un día tú fueras. Chay hina qhawarikunchis kay takiyta, pichus kay videota ñawpaqman rinanpaq chay sutisqas qillqasqas rikhurimusan kay videopi qankuna qhawariychis. Kay hina qhawarikunchis kaypi kay sumaq takiy uyarinchis kay grupo femenino Amaranta nisqa. Chayman hina saqisaq link canalninman qankuna rinaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, munani nispa qamunaykichispaq. Chayman hina yanapallasunpuni kay takiy runasta. Gente, como siempre, voy a dejar el link del grupo femenino Amaranta para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando al grupo Amaranta Bolivia. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Allin pachi llaqtamasis waj videopi tinkusun.